Tere! Mina olen Jaanus, meelooma mesinik. Ja eelmine kord ma rääkisin sellest, et mida teeb üks mesinik talveperioodil, kui kõik tööd mesilas on ära tehtud ja on pisut aega rohkem ise endale. Ja mina otsustasin, et ma hakkan mõdu tegema. Eelmine kord ma rääkisin siis erinevatest vahenditest, mida selle koduse mõdu valmistamiseks vaja on. Ja täna me hakkame siis neid erinevad asju siia kääritusnõusse kokku panema, et mõdu käärima panna. Põhiliselt on meil siis vaja kolme asja. Meil on vaja vett, meil on vaja mett ja meil on vaja pärmi. Kõige tähtsam mõdu juures on puhtus. See tähendab, et kõik nõud, asjad, käed, kõik peab olema puhtaks pestud, puhtaks küüritud, et ei toimuks siis selle virde nakatamist kas siis mõne bakteriga või mõne mitte sobimatu pärmiga. Et selle jaoks on vaja, et kõik asjad oleksid ilusti puhastatud, pestud, küüritud. Mina kasutasin selle jaoks pesukäsna ja sooja vett. Nii sooja, kui mul käed vähegi kannatasid. Ja küürisin lihtsalt kõik need anumad korralikult puhtaks. Nüüd on mul nõud ette valmistatud ja ma räägin siis, mis ma siia panema hakkan. Kõigepealt vesi. Ma olen siis valinud poevee ja põhjus on see, et ma ei tea täpselt, milline on see koduvesi, mis mul kraanist tuleb. Seal võib-olla on natukene rauasisaldus liiga suur, võib-olla on seal veel mingisugused mineraalaineid rohkem kui vaja oleks. Et sellepärast on poevesi on kindlam. Ja mul on siis täna 20 liitrit vett. Selle kõrvale olen ma võtnud siis mee. Mee hulgast, ütleme siis mee ja vee vahekorrast, sõltub see, kui kange see mõdu lõpuks tuleb. Mina valisin suhteks siis kaks osa vett, üks osa mett. Ehk siis mul on siin 20 liitrit vett ja 10 kilo mett. Mee eritihedus on muidugi vee omast pisut erinev, nii et kui ma selle 10 kilo mett siia anumasse panen, siis ruumi ta võtab kuskil 7 liitri jagu. Mee puhul tuleks eelistada siis pigem sellist neutraalsemat mett, et võib-olla ei ole kõige mõistlikum võtta mõdu tegemiseks kanarviku mett või mõnda teist väga sellist intensiivse maitsega mett, sest et ta võib lihtsalt selle mõdu tuksi keerata, ta hakkab liialt domineerima. Et minul on selline väga hea mesi, aga mahe, mõnus, nii nagu ta mul tuleb, et minul ka seal kanarpikku mesilõõmbruses küll on, aga selles partiis seda kanarpikku siin sees ei ole. Et selline suvelillede mesi. Ja viimane komponent on siis pärm, mis on mul siia juba eelnevalt pandud vette seisma, et ta peab siin kuskil 20 minutit eelnevalt vee sees siis käima minema. Ja pärmide puhul mina olen siis valinud sellise pärmi, et millest selline valik, aga ma ei oskagi väga täpselt seda kirjeldada, ma lihtsalt olen uurinud, vaadanud välismaiseid YouTube kanaleid ja erinevaid tekste lugenud. See oli üks, mida seal soovitati, et neid variante oli erinevaid, aga minu kätte jõudis selline. Kui ma ütlesin, et mee siis koguses sõltub see, kui kangeks see mõdu läheb, siis täpselt samamoodi sõltub see pärmist, et pärmidel on erinevad alkoholitaluvused, kui kangeks ta üldse saab kõige kangemaks käia. See konkreetne, kui ma nüüd õigesti mäletan, oli võimeline minema kuni 18%-ni alkoholisisalduse koha pealt, siis mulle tundub, et ma olen selle osa ära rebinud, aga mul on kusagilt meeles, et see oli kuni 18%. Aga üldiselt on need, see info on nende pärmipakkide peal kirjas ja sealt saate lugeda ja sellest siis sõltuvalt te saate seda mee, vee osakaalu vahel mängida, et kui kõrgeks te tahate üldse minna, et ütleme see mett võiks olla vähemalt 1 kilo 5 liitri vee kohta kuni siis kuskil 3 kilo 5 liitri vee kohta. Ja vastavalt sellele siis tuleb ka see kangus, et nagu ma ütlesin eelmine kord, et ma ei ole väga suur mõdu spetsialist, et see on mul praegu siis teine kord. Esimene kord ma tegin suhteliselt enam-vähem 1 kilo mett, 5 liitrit vett, sellest tuli kuskil 7 graadine jook,
et see kord ma proovin siis natukene kangemat ja pärm on ka siis sellepärast valitud selline, mille alkoholi tolerants oleks siis suurem. Ja see pärm siis ka sellest sõltub, kui kiiresti see mõdu käib, mis tast täpselt saab, et eelmine kord ma panin täpselt ühe palju vett, täpselt ühe palju mett ja kaht erinevast sanumasse ja ainuke vahe, mis ma tegin, oli see, et ma panin need joogid käima siis erinevate pärmidega ja maitsed on erinevad, ehk siis pärmis sõltub väga palju, et suvalist pärmi ei tasu panna. Nüüd on üks põhiline küsimus, et kas mett peaks eelnevalt steriliseerima või mitte. Et on erinevad koolkonnad. Osad ütlevad, et kindlasti oleks vaja siis mesi eelnevalt steriliseerida. See tähendab siis seda, et teda tuleks 60 graadises vees kusagil 20 mõned minutit peale soojendada. Eesmärk on siis selles, et see tapaks ära selle meeses olevat juba looduslikud pärmid ja võib-olla veel mikroorganismid, mis seal sees on. Mee kuumutamisega on ka see probleem, et sellega kaasneb ka heade ainete siis lõhkumine või ühesõga mee omadused muutuvad ja mina seekord proovin siis teha niimoodi, et ma ei steriliseeri seda mett või ma ei keeda teda läbi, steriliseerimine võib-olla ei ole ka kõige õigem sõna, aga ühesõga te saate aru, et mina seekord võtan otse purgist, panen otse siia anumasse, ei kuumuta seda eelnevalt, aga mõtteid on erinevad, osad siiski soovitavad kuumutada, ütleme, et kui mul oleks 200 liitrine anum, siis ma tõenäoliselt kuumutaks selle mee läbi, sest et kahju lihtsalt on seda palju suurem. Seekord mul on 30 liitrin ämber ja 10 kilomet. Mesinik saab endale lubada 10 kilomet, mida siis mõdu sisse katsetada, et ehk tuleb välja. Pärmist veel nii palju, et igal pärmil on siis eraldi kirjas, mis moodi see start käib. Et sellel konkreetsel puhul siis on vaja võtta 50 milliliitrit vett. Mina vaatsin juba valesti, vaatsin alguses, et siin on 500 milliliitrit, võtsin poole liitrise anuma ja segasin siia sisse siis pärmi. Ma loodan, et see läheb käima. Võib-olla läheb, võtab lihtsalt kauem aega. Aga tõde selgub siis mõne päeva pärast. Igatahes ma kavatsen selle ära kasutada, ma ei kavatsen seda ära visata. Et kui ta käima ei hakka, eks ma siis võtan uue pärmi, panen uuesti käima ja panen selle sama sordi ja panen ta ikkagi tööle. Aga praegu ma proovin selle vigase variandiga. Teisest eksitusest ma räägiks veel, et siin on kirjas, et see vesi peaks olema siis 35-37 graadi. Mina mõtlesin, et korraliku termomeetrit mul ei ole, millega seda veetemperatuuri mõõta. Ja kuna ma mõtlesin selle peale, et inimene on ju oma terves olekus kuskil 37 graadi, et ma mõõdan tavalise siis elavhõbeda termomeetriga. Tulemus oli see, et see vesi oli ilmselt natuke soojem kui 37 graadi ja see elavhõbeda termomeeter lihtsalt läks katki, nii kui ma ta sinna sisse panin. Läks 10 sekundit ja käis klõps ja jooksis kogu see elavhõbe siis sinna vee sisse. Mitte konkreetselt selle vee sisse, loomulikult ma vahetsin selle vee ära. Aga tõesõnaga jah, tuleb olla väga täpne nende asjadega, nagu näete, mina nii täpne ei suutud olla, vaatame, mis saab. Nüüd, mul on siin täpselt siis välja arvutatud. Meekogus, veekogus, pärmikogus, kõik see peaks minema kokku siia nõusse. Kuna ma seda vett eelnevalt või seda mett eelnevalt ei soojenda, siis tõenäoliselt ta seguneb pisut halvemini kui seal 60 graadi juures, mis tähendab seda, et ma pean seda anumat loksutama. Selle jaoks on minul sellel siis nõul kaasas erinevad korgid. Et üks kork on siis seest auguga, kuhu ma saan pärast panna siis selle õhuluku. Ja teine kork on siis ilma auguta, mida ma kasutan siis praegu selle jaoks, et ma saan seda segu loksutada. Nii, ega midagi, hakkame siis aga pihta. Kõik asjad on puhtad, siin on mul kõik lusikas, vaatame, mis edasi saama. Nii, võtan lusika, võtan purgimett ja keeran selle siia sisse. Nii. Mesi on kõik ilusti siia anumasse saanud, kääritusnõusse. Nüüd lisan siis vett. Ja siis hakkab kõige lõbusam osa, ehk siis hakkan seda kõike segama. Nii. 5 litrit läinud, 15 veel. Et segamiseks siis ka kellele meeldib, võib võtta ka suure mõla ja hakata sellega siin ümareid liigutusi tegema. Aga
ma loodan, et ma jõuan veel 30 kilo korraga üles tõsta. Panen kaane peale ja kukkun loksutama. Nii. Panen natuke vedelemaks. Näeme varsti. No nii, nüüd ma olen seda hea hüppaega loksutanud ja mulle tundub, et meie sadet enam põhja ei teki, nii et mesi on meega lahustunud. Nüüd ma lisan siis pärmi, võtan kaale maha, lisan pärmi, vahetan ära korgi, panen siis selle auguga korgi, et ma saaks panna pärast õhu luku peale. Ja ennem kui ma selle asja siis kinni panen, ma kindlasti pean mõõtma ära ka selle virde tiheduse, millega mul täna ei ole suurt midagi pihta hakata. Aga peale seda, kui see pärm on ilusti oma käimised ära käinud, siis ma saan välja arvutada, mis selle mõdu alkoholi sisaldus on. Aga sellest valemist ma räägin juba järgmine kord. Nii et praegu siis... Nii, kaas on maas. Maas on kaas. Vahetan korgi ära. Nii, korgi on hästi. Nüüd ma lisan siia siis pärmi. Vaatsin selle pakki peal, ei olnud kirjas, et seda pärmi peaks pärast lisamist segama. Üldiselt käituge pärmiga siis niimoodi, nagu vastavalt selle pakki peal kirjas on. Siin on lihtsalt, et lisada. Ma siis lisan, vaatame, mis saab. Nii, pärm on mõdulgas. Ja nüüd siis viimane ülesanne veel ennem seda, kui ma selle kaane peale panen, õhuluku peale panen, mõõdame ära selle virde tiheduse. Nii. Üks, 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 null. Nüüd ei ole muud. Kaas peale ja paneme õhulukku kinni. Võtame, et kaas oleks ilusti igalt poolt tihedalt kinni. Tundub, et on sellega hästi. Ja nüüd siis õhulukk. Õhulukku siis tuleb lisada vett. Näete, siin poole peal on enam-vähem üks sõike mõõdik. Ehk siis sinna maani ma panen vett. Ja peale seda siis saab see oma tööd tegema hakata. Eesmärk on siis see, et välisõhk ei pääseks ligi, ehk siis soovimatud pärmiseened ja bakterid ja kaasid, mis siis tekivad selle käärimise käigus, saaksid tulla sealt ilusti välja. Nii, aga nüüd ei olegi muud kui veelud peale, vastavalt siis näidatud kohale ja surun selle ilusti siia juba. Alkusta natuke võib siin muuli seda. Lastab muliseb. Oluline on siis jah, et see ots liiga sügavale läheks, et kogemata ta seda virde sisse lükkaks, et siis taast ei ole nagu väga mingit tolku. Aga praegu tundub, et on hästi. Liigub ilusti vastavalt, kui ma seda kaant nüüd natuke liigutan, siis vesi kõigub järelikult on ta õhukindlalt. Nii. Aga polegi midagi muud, kui nüüd ma loodan, et ta kuskil järgmise päeva kahe jooksul hakkab käima. Ehk siis hakkavad mullid tulema siit välja, kui õhk hakkab välja tulema, tekivad mullid. Ja kusagil kahe nädala pärast ma lisan siia siis mõningaid maitsaineid. Ja sellest me räägime juba edasi järgmine kord, mis ma siis täpselt siia panem. Ja veel, mis meil siis meeles peab olema, on 1110. See on siis meie alg virde tihedus ja pärast selle järgi me saame siis alkoholi välja arutada, aga sellest ka juba tulevastel kordadel. Nii et pole midagi, nüüd tuleb lihtsalt kannatust ja vaatame, mis saab. Järgmise korda. Zoom, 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 zoom.